kag senaryo kang mga pumuluyo sa sulud kang barangay. Limug kang Barangay, programa nga mangin talinga kag limug kang mga hiwaus kag pagpanghakroy kang atun mga opisyal kag mga pumuluyo kang barangay. Limug kang Barangay, programa nga nagatadlung kang tiko kag binutig nga isyu, agud ang pumuluyo lubos nga masayran. Kag karon, ang inyo tag-alagad. Mayad nga aga, probinsya kang Antique. 6 minutos ang nakalipas sa takna alas 10. Adlaw karon nga Lunes, petsa 2 sa bulan kang Setyembre 2024. Halin rugyan sa may Punta Nasug anini, paagto rugyan sa may Punta Pusyo sa banwa kang Libertad. Kaimaw ang mga kabanwahanan ukon ang mga kabarangayan rugyan sa isla kang banwa kang Caluya. Imaw man ang atun kadya mga layas nga mga Antiqueño nga naga-monitor via Facebook Live rugya sa atun Cadiao Cares. Mayad gid nga aga kaninyo nga tanan. Ako dya ang kubos nga tag-alagad, si Punong Barangay Pavi Janungsod. Imawi ninyo ako sa dyang edisyon kang atun nga pagpangalagad sa programa Limug kang Barangay. May ginasuprer nga malain nga panahon ang pungsod Pilipinas. Wara pa man maabay ang probinsya kang Antique, pero ang Bagyo Enteng nagapanalasa sa iba nga mga kaprobinsyahanan, rugya ginapabakud, ginapabaskug na ang habagat rugya sa atun probinsya. Kag ang waswas kang uran dire-diretso, kag mabaskug, no, ang pagwaswas kang uran. Pira ka mga kabanwahanan sa probinsya kang Antique ang nagdeklara run kang anda kadya suspension, no, kang klase. Ano natabo sa Patnongon man? Ano pamatyag kang Patnongon man, mga immortal tana mga estudyante? Sige waswas ka uran, rugto wara ti deklarasyon kang suspensyon kang klase sa mga buluthuan, ilabi run gid sa mga kabataan rugyan, espesyalmente nga mga nagatarabok-tabok bala dya sa mga kasubaan kag kasapaan. So, sa kadya nga pagpalayag kang atun programa, atun man ginainformar ang atun tagsa ka mga kasimaryo nga nagamonitor. Ang atun PDRRMO, ang rugyan man, no, on standby. Aga pa ang atun pinalangga kag ginatahod nga gobernador kang Antique, Governor Rhodora Javier Cadiao. Ang rugyan run, temprano pa noy sa ana kadya nga opisina. Hay may ginasigahum nga mga maabot nga bagyo. Naturalmente lamang nga ang nanay kang probinsya rugyan run sa anang panimalay. Sa kadya nga pagpangalagad, maistorya kita kang pira ka mga updates bahin sa politika sa probinsya kang Antique. Kon atun madumduman, mga pinalangga nga mga kasimaryo, kag nagapangayo kita gid anay, no, kang pasaylo kaninyo nga daw medyo nagalain-lain gawa ang atun kadya limug. Karabi man tana kadya, no, ang pag-proliferate bala, ang uso bala, daw pamatyagan ko, daw dagna tana dya kang trangkaso sa ang probinsya kang Antique. Halos tanan nga imo maagyan nga panimalay may nagatighok, may ginahilanat. So, dapat very careful gid kita. More intake kang fluids. Kumusta ang atun mga kasimaryo rugyan sa naibabaw nga bahin kang atun probinsya? Sa mga kabukidan kag sa mga baybayon, sa atun mga kasimanwa rugyan sa nabinit kang mga kasubaan kag mga lowland areas, mga flood areas, Medyo mag-urualigmat kita. Lantawun natun ang sitwasyon kon nakita natun nga daw medyo nagataas run ang tubig sa atun mga kasapaan, mga kasubaan. Palihog, indi run kita maghulat pa nga pwersahun kita kang atun mga local government units nga pagadarhun sa mga evacuation centers. Kita mismo sa atun mga kaugalingun mangin responsable kang atun kadya kabuhi. Kag kabay pa nga rugyan kamo tanan sa mayad nga kahimtangan. Ang probinsya kang Antique, despite kang maramig-ramig bangud kang dupoy-dupoy kang hangin, dara kandyang Bagyong Enteng, mainit ang sugidanun sa politika. Kag duro run ang mga patalangay, duro run ang mga sugidanay kang sugid nga pataka kag pasipala. Kon madumduman ko kang nagligad nga edisyon ka atun nga pagpangalagad, gin-tackle natun ang parte bala dya sa mga HEA. No, daw health emergency allowance kang mga doktor. Nagkontrobersiya dya, mga pinalangga nga mga kasimaryo, matapos nga nag-viral ang post kang bise gobernador nga ang nagapangayo kuno kang pag-follow up sa anang opisina bahin sa atun mga health workers sa HEA nga dya, rugya sa probinsya kang Antique. Rugya run ginapirmahan ko run ang mga tseke kang mga health workers nga benepisyaryo kag entitled kang HEA. Health Emergency Allowance, no? Adyos, nagguwa tana, mga kasimaryo. Bangud dugto sa daw pagkamalisyoso nga post kang bise gobernador, ginbasol tana nanda si Governor Dodod Cadiao. Nga sa tion kuno ni Dodod Cadiao, ginpungkuan na ang mga benepisyo kang mga doktor, nurses, kag kon sin-o pa nga mga health workers. Hay wara na kuno kag gin-delay na ang pag-release. Ay, danay kaw nagpataka ka sugid tana si Nonoy kag si Toto. Urat labut tana ang gobernador. Si Vice Governor Ed Denosta kang mag-take over bilang acting governor kang provincial government, kang Office of the Governor. Natabuan lang tana to nga pag-acting governor na, natabuan na nga nagsulud ang mga tseke kang mga health workers. Wara nagakahulugan nga bangud kay Vice Governor Ed Denosta, amo kag mabaydan sanda. Excuse me? Ang mga patalang kag mga binutig bala. Amo ra garing ang mabudlay kanatun, hay ti para lang gid nga ma-uplift mo ang imong kaugalingon, kinahanglan mo nga tapakan ang sara. Indi timo kamaan haw nga magpasaka kang imo kaugalingon nga indi timo manapak kang iba. Kag wara dya ginklaro ni Vice Governor. Ginsakyan man dya ni Vice Governor as if nga tana ang kabangdanan hay nakabaton ka mga tseke ang mga health workers sa provincial government bahin sa andang HEA. Nakita mo gid lang. Hay kon naman-an ni Vice Governor ang bilog nga kamatuoran, nga natabuan lang man tana nga tana ang nagpirma, hay tana ang acting governor, dapat ginklaro na dya. Ana ginsakyan na man. Hay bangud nga nagsunggod sa gobernador. Ay nami, no? Daw dekada kamo nga nag-imaway ni Governor Cadiao. Kar-on ay may pitik sinta sa politika kamo. Ginbayaan mo lang tana kag basta lang i-set aside ang inyong pag-imaway, ang inyong pag-amiguhay sa mga bagay nga gin-share kanimo, personal man, incapacity, official incapacity, kang atun pinalangga nga gobernador. Hay ti bangud kadya, sige ra ang swibalance ni Vice Governor Ed Denosta sa ana kadya mga tarpaulin dyan, nga imaw sanda ni Inday Loren kag ni Cong AA. Ay, ti daw amo gid man da ang pamati natun, ay may naghutik kanatun nga ang ana tana ra, ang pamangkot bala nga ti, sangka mayor dya, sangka mayor, Noy, kang pihak nga kampo, naistorya natun personal, no? Basta dya nga mayor, taga ano lang, taga norte nga bahin, pero sa sentral. No, daw amo lang kara nga sistema bala. Ti nakun, sin-o gid ang gobernador nyo? Ha? Abi, hay ti daw duro gobernador kang mga Legarda? Ti kundi nga, ano ang natabo? Ang sabat na kanakun, si former director and usec, no? Former mayor Rey Roquero. Ti nakun, paano tana bay si Vice Gov Denosta? Ang sabat ni Mayor, nagparapit lang tana ria gina si Vice Governor Denosta rugya, hay bangud nga gusto na gid nga makabalus kay Gobernador Cadiao. Ti daw na-shock ako, Noy, makabalus ka ano? Ano gid ang sala ni Governor Cadiao kay Vice Governor Ed Denosta? Ano gid ang bahul nga sala ni Governor Cadiao kay Vice Governor Edgar Ed Denosta nga kinahanglan maparapit gid si Vice Governor rugyan sa mga Legarda, hay ang purpose na lang gid nga kontrahun kag gub-un si Governor Rhodora Cadiao? Ti amo ra ang gusto natun nga maman-an, no? Kag ti daw nagakatingala man kita, mga kasimanwa. Hay bangud nga sa gamay lang nga pitik sintas, ano ang natabo kay Vice Governor Ed Denosta? Ginbayaan na lang kang madasig nga daw kilat kag sangka kisap mata si Governor Dodod Cadiao. Ti amo ra, no, ang parte sa iya nga dya. Wara tana ti kalabtanan ang gobernador, hay ang naga-approve tana kadya, Department of Health Regional Office, nga gina-submit pa dya sa national, kag once nga approve, may computation run tana kadya ang Department of Health, kag may mga listahan kon sin-o ang mga makabaton. Kag praber, i-transfer nanda ang funds sa local government unit, espesyalmente sa account kang provincial government. Kag ang provincial government, wara't obrahun, kundi tsikihan run lamang, kag baydan, pinaagi sa amo to nga approval, kag sa amount nga gintalana kang Department of Health para sa atun mga health workers nga to nga nag-duty halin pa kang tuig 2020. Depende sa andang approval, kag depende sa risk nga anda kadya nga ginasuong. Department of Health tana, Noy, ang naga-approve, ang nagatugro kadya kang mga incentives nga dya, parehas kang mga HEA. Bukut kuon nga ang gobernador. Bukut kuon nga ang gobernador, kon san-o tana itugro kang Department of Health, that's the time. Limug. Nga matugruan kang ginatawag nga attention kang provincial government. Hay ang budget nga ria, it's not coming from the provincial government. It's coming from the Department of Health. Bukut tana ra ana kang gobyerno probinsyal nga kwarta. Kundi kwarta tana ria kang Department of Health, no? Nga gina-transfer. Pero wara na ti gina-transfer rugyan, wara na ti ginapadara rugyan ukon gina-download rugyan nga kwarta sa LGU Province of Antique, not unless nga approve kang Department of Health ang mga tugruan, day sin-o ang mga benepisyaryo nga to, ano, pira ang anda nga mga mabaton. Wara dyan, no? gapararihas, hay bangud gani nga ang anda kadya nga mga form, in the form of risk, no? Kung kadya nga adlaw, naglibot ikaw sa bilog nga banwa, so high risk ang imo nga category. Pero kung namunong lang man ikaw sa inyong health center o kung digya sa may station mo sa ospital, well, medyo low risk. So kung high risk ikaw, matik, mga kasimanwa, mga kasimaryo, taas man ang mabaton mo. Pero kung low risk ikaw, ang imong duty kang amo ra nga mga takna kag mga inadlaw, amo ra ang mga panahon, manaba man ang imo nga mabuul. Depende, no? So, ang nag-aaprobar kadya, Department of Health. Bukut ang provincial government. That's why wara tana ti sala si Governor Cadiao nga makuon sanda nga ginpabay-an, no? Kag sikyarun man natun, no? Ti amo dya tanan ang mga dapat nga italupangdon ni Vice Governor Ed Denosta. Te, adlaw karon nga Lunes, kumusta ang sesyon kang Sangguniang Panlalawigan? Wara gihapon ti quorum? Apat run bala ka sesyon dyan, oy, nga wara ti quorum ang Sangguniang Panlalawigan. Ti man-an ko run ang isabat kang mga balingag. Man-an ko run ang isabat kang mga malisyoso. Ay, ginpa-suspend ni Governor Cadiao ang walo ka SP. Excuse me? Sistema ang nag-suspend kang walo ka SP members. Bukut si Governor Cadiao. Ang complainant, si Punong Barangay Ray Ventura nga nakabuntol kang walo ka SP members, hay taga Barangay Buntol, Sibalom. Nan. Te, ano run ang sitwasyon kang atun Sangguniang Panlalawigan? Ano run ang serbisyo nga igatugro kang Sangguniang Panlalawigan? Apat ka sesyon nga wara run nanda gin-follow up ang liderato kang Sangguniang Panlalawigan sa idalum kang pagpamuno kang probinsyanong gwapo, Vice Governor Ed Denosta. Nga daad, pati ang Sangguniang Panlalawigan mangin gwapo man kon gin-follow up mo, Vice, ang Department of Interior and Local Government as to the substitutes kang mga nasuspender nga mga kaimawan mo sa Sangguniang Panlalawigan. Ti ano ang natabo? Hasta tulad wara gihapon. Ti nawili man tana si Vice Ray, guro kalibot. Hay ti magobernador man bay ang tuyo ni Vice Gov. Nabatian ko tong interview kang Insider Antique Plus nga to kay former Director Ray Roquero. Ginhambal na nga bukut man ti matuod nga ang kandidato kang magbugto nga Legarda sa pagkagobernador si Ed Denosta. Ti ay pira man sanda kadya nga nagasikyar kang ngaran ni Inday Loren kag ni Cong AA? Pira sanda kadya? Si Vice Gov Denosta, si former mayor, former director, Usec Ray Roquero. Ti sin-o pa ang masunod nga magobernador nga maimaw? May rugyan pa nga iba. Ti, iwanun lamang nanda ra bay ka, kon ang botante bi ka mga Legarda, 100, tapos sa pihak bi tana nga botante, 50 lang. Ay ti, pasugidon sanda pinakabaskug. Okay. Given. Ay ti, amo ra kuno kuon ka survey. Ti sige bi, in arguendo. Ti tatlo ta gobernador na. Kundi nga ang 100 nga to, turung-un na to, tag-30. Kundi ubos perdi bay ang gobernador kang mga Legarda, kon mag-amo ra sistema da, nga tanan nga kabayo, sakyan da. Maliban na lang, mga kasimaryo, Kon ang intensyon ka mga Legarda, madaug lang sanda, salba me, goodbye, mga gobernador kag mga bise gobernador. Bahala tinyo magbirnuang kag magbirnagba, basta daug lang kami. Ti amo ra siguro gid man ang ginatawag nga salba me. Ti ano karon, wara kita ti update sa Sangguniang Panlalawigan. Sa rum-an, daw may ginahinyo kita, mga kasimaryo, nga may pagahiwatun nga press conference, no, lantawun natun, basi kon masabat, no, kang Department of Interior and Local Government ang vacuum sa liderato kag miyembro kang Sangguniang Panlalawigan. Lantawa bala ninyo, wara ti ginpasar nga kon ano man nga mga mabenepisyohan kang mga Antiqueño ang Sangguniang Panlalawigan. Hay wara gani ti quorum. Ti sa sulud ka apat ka sesyon, sangka bulan run ang nagligad, wara man ti aksyon ang liderato kang Office of the Provincial Board, ukon si Vice Governor Ed Denosta. Mayad pa tana tong pati pagsaka ni Vice Gov Denosta nga wara kuno ginaimbitar kang nagligad nga mga flag raising ceremonies nga to na concern pa. Ang mga concerns tana rugyan sa Sangguniang Panlalawigan nga dapat ginatalupangud kang bise gobernador, nalipatan noy ni Vice Governor Ed Denosta. Wara na run ginatupag kon anuhon na ang anang mga tinawo rugyan, ay ti makuon naman sanda karon kara nga kon pakialaman naman ni Governor Cadiao ria, ay ti may delineation of powers kita. Legislative ang tawag sa Sangguniang Panlalawigan. Si Gov is part of the executive. He is the chief executive of the province. Legislative ang sa bahin kang Sangguniang Panlalawigan. Sa liderato kang bise gobernador. Ti karon, kon saguksukun ra man karon ka gobernador ang ana karon kadya nga inisyatibo, agud nga i-fill in ang mga vacuum position sa Sangguniang Panlalawigan. Ang isyu ra man karon kara noy, nga ginahilabtan ra man kang gobernador ang lehislatura. Ti kon hilabtan ra man karon ni Gov ang lehislatura, si Governor Cadiao ra man ang andang bombardiyuhon. Si Governor Cadiao ra man ang andang pasingitan. Si Governor Cadiao ra man ang andang basulon. Ti siyempre, nagahulat lang man ang gobernador sa mangin aksyon kang liderato kang Sangguniang Panlalawigan. Ti ano tana ang ginaobra ni Vice Governor? Nawili run tana haw si Vice Gov Ed Denosta kalibot? Buhay pa ang eleksyon. Haros pira pa ka binulan antes ang kampanyahanay. Wara pa gani ka-file kang certificate of candidacy. Nan, no? Ti, ano ang ginahimo ni Vice Governor Ed Denosta? Sa mga bagay nga dapat ginaatupag ni Vice Governor, nalipatan na man. Sa mga bagay nga dapat ginatugroan na kang maabtik na nga direksyon kang anang aksyon rugyan sa Hunta Probinsyal, ginalipatan ni Vice Governor Ed Denosta. Hay nawili ra man si Vice Gov Ed Denosta kang pamulitika kag waswas against the governor. Ti ang ana siguro kadya nga paino-ino ni Vice Gov, no? Ti ba, well, basi magkuon mga tam-an man kita ka advance naman tayo mag-isip. Ti ang ana kadya gusto nga dya lang tawon tabi hay wara ikaw ti Sangguniang Panlalawigan, kundi nga wara ikaw ti ma-transact nga business sa provincial government. Ti, Amo gid lamang ya guro man ang makuon natun nga malay natun, no? Kon ano gid bala ang nasa tagipusuon ni Vice Gov. Pero Vice! Vice! Ay, sus! San-o run? Nawili timo to kapirma ka tseke kang mga HIA to. Ti okay lang man to at least, no? Okay lang man to, Vice. At least nakabaton sanda, no? Pero indi mo timo pagkun-on nga ang gobernador, eh, ang nagpungko to, ginpungkuan ang mga tseke. Tabuan lang to, Vice. Natabuan lang ikaw acting governor. Ti ha, Sangguniang Panlalawigan, session kadya. Vice, ano run? Ano run ang aksyon nga imo ginatumar para gid lamang ang atun kadya nga Sangguniang Panlalawigan mabutangan, ma-fill-inan rugyan kang mga miyembro nga kabaylo kang dyang mga nasuspende nga mga SP members and ex officio SP members? Vice, ano run? Ikaw kabay kadya ang tatay kang lehislatibo kang probinsya? Hay kon karon, nali karon maghimo kang anang inisyatibo ang gobernador? Bakbakun nyo ruman kang isyu dyan nga nagapakialam ang gobernador. Ti karon ay indi makialam ang gobernador, ay ikaw tana sa imo dyang pag-inakup dyan, under your leadership, ang provincial board. Ti Vice, ano run? Ano, Vice? May ano kita kadya? Ano run ang sitwasyon kang Sangguniang Panlalawigan? Ti basi sa rum-an, mangayo ang provincial government, pinaagi kay Governor Cadiao, kang opinyon sa Department of Interior and Local Government kon paano dya masal-ihan ang walo ka mga SP members kag ex officio SP members. Te, sa plastada kang tenure ni former Usec and former Mayor Ray Roquero, daw rugyan man kuno kay Vice Governor Ed Denosta naghalin, no, ang mga pasuni nga ma-withdraw run tana sa pagka-gobernador, kandidato gobernador si Ray Roquero. Hambal gani ni former Mayor Ray Roquero, "Ay, pa-withdrawhon mo takun kara haw nga wara pa gani takun ka-file kang akun nga certificate of candidacy." Ay, ti daw may punto man tuod ang anay mayor kang Valderrama. Ano man sa kapagkaduro tana haw, no, kang mga marites sa kampo ni Vice Governor Ed Denosta? Ano ang rason bala nga daw duro haw, no? Daw pamatyagan natun daw nagabinabayi ang mga grupo ni Vice Gov Ed Denosta. Ano man? Daw mahilig sa marites, no? But somehow, ang dapat rad kadya nga tugroan kang aksyon kag dasig nga atensyon, andya ra adi ang problema kon paano ma-fill in ang mga posisyon nga ginbakantihan kang mga na-preventive suspension. Ha? Hay bangud gani nga duro kang dapat nga atupagun ang Sangguniang Panlalawigan, kaparte ang Office of the Governor sa mga programa kag mga aktibidades kang provincial government. Nagahirapit ang WBREEA. Ang provincial government, ang Antique ang ma-sponsor kang WBREEA, no? Nagahirapit ang Binirayan festivities, no? Binirayan Festival sa probinsya kang Antique. Kag rugyan pa gid karon, it's because September, October, November, December, amo dya ang binulan kang pagsipad-sipad kang budget kang provincial government. So, nakasalalay rugya kadya ang basic services kang atun kadya provincial government kag kang mga pumuluyo. Ginakulabos kita kang atun tiyempo, nagsobra run kita ka sangka minuto. Daw manami run daad, no, ang atun kadya nga diskusyon. Basta ka mahambal, Vice Gov Ed. Ano run? Tabang. Tubtub sa Lunes nga pagpalayag kang programa Limug kang Barangay. Ako dya inyong kubos nga talagad, si Punong Barangay Pavi Janungson, nagabilin kang be safe, Antique. God bless, Antique. Mayad gid nga aga, probinsya kang Antique. K5 News FM. News FM.